May basa ti Juan, Kapitulo 17, uno agpatingga iti 26, versikulo. Kararag ni Jesus, gapu kadagiti adalana. Uno, ni Jesus sinauna dagitoy, ket idi intangad na dagiti matana sa dilangit. Kinunana, Ama ti oras demtengen, padayawam ti anak mo tapno ti anak mo padayawan naka kuma. Dos, kas iti panangted mo kenkwana ti pannakabalin iti amin lasag. Tapno dagiti amin nga inted mo kenkwana ikkana kuma ida ti biag nga agnanayon. Tres, ket daytoy ti biag nga agnanayon maamuanda ka kuma maymaysa pudno a Diyos. Ken ni Jesucristo nga imbawon mo. 4, siak indaydayaw ka ditoy daga, naturpos ko ti aramid nga inted mo, nga aramidak. 5, ket ita ama padayawan nak ken ka, met laeng itirayag, nga da kanyak iti dinam, idi awan pay ti lubong. 6, impalawag ko tinagan mo kadagiti tao nga inted mo kanyak, ito'y lubong. Kukwam ida ket inted mo ida kanyak, ket sinalimit mitanda ti saom. 7, ita amudan nga amin dagiti inted mo kanyak, naggapuda ken ka. 8, ta dagiti sao nga inted mo kanyak, inted ko kadakwada, ket inawat da. Ket namuanda apuno naggapuak ken ka, ket pinatida asika imbawon nak. 9, idawatak ida jak idawatan ti lubong, no diket dagiti inted mo kanyak, ta kukwam ida. 10, ket isuamin dagiti kukwam ida, ket dagiti kukwak ket maidaydaywak kadakwada. 11, ket awanakon iti lubong, ket dagitoy addada iti lubong, ket umayak ken ka. Ama nasantuan, ay wanam itinagan mo dagiti inted mo kanyak, tapno agmaymaysada akas kadata. 12, bayat ti kaadak idi kadakwada, inaywanak ida itinagan mo, dagiti inted mo kanyak, ingagak ida ket awan kadakwada ti napukaw, no diket daydi anak ti paka dadaelan, tapno ti surat matungpal. 13, ngemita umayak ken ka, ket sauwek ditoy lubong, tapno adda kadakwada metlaeng tirag-ok nananay. 14, inted ko kadakwada ti saom, ket ti lubong ginurana ida, ta sanda taga lubong, akas kanyak, sa anak taga lubong. 15, jak dawaten nga ikatem ida ditoy lubong, no diket igagam kuma ida iti dakes. 16, sanda taga lubong, akas kanyak, sa anak taga lubong. 17, pagsantkem ida iti kinapudno, ti saom isu ti pudno. 18, kas imbawnak ditoy lubong, imbawon kumit ida itoy lubong. 19, ket gapu kadakwada pagsantuek ti bagik, tapno mapagsantuda kumamit iti kinapudno. 20, ket saan laeng adagitoy ti idawdawatak, no diket dagiti pay mamati kanyak, gapu iti sauda. 21, tapno isuda amin agmaymaysada kuma, akas met sika, ama kanyak ket siak ken ka, tapno addada met kuma kadata, tapno ti lubong patyen na kuma asika imbawnak. 22, ket tidayag nga inted mo kanyak, inted ko kadakwada, tapno agmaymaysada kuma, akas met kuma kadata nga agmaymaysa.
23. Siya kadakwada, ket sika kanyak, tapno agmay-maysada nga awan pagkurangan na kuma, ket tilubong maamuan na kuma, asika imbaunak, ket inayat mo ida akasmet iti panangayat mo kanyak. 24. Ama taintid mo kanyak, kahit ko ano adino tiyan ko, at dadamit kuma amay kuyog kanyak. Tapno makita da tidayag ko, ngaintid mo kanyak. Ta inayat nakon, idisan pay anabangon tilubong. 25. O ama nalinteg, tilubong sana ka namuan. Ngem siyak namuan naka, ket dagitoy namuan da asika imbaunak. 26. Ket ipakamok kadakwada tinagan mo, ket ipakamok to tapno tayat, panangayat mo kanyak, adda kuma kadakwada, ken siyak kadakwada.